Servisu Autónomu Medikamentu Ekipamentu Saúde, SAMES, seidauk iha osan sufisiente atu sosa ai-moruk. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo ba jornalista sira iha Dili hateten, SAMES iha osan montante entre millaun 5.3 to'o millaun 5.4, maibé la sufisiente. Prontu, SAMES iha montante orsamentu ida ne'ebé mak ha'u la iha klareza ba ida-ne'e, maibé ha'u iha klareza katak sira aloka 5.3 ou 5.4 milhões ba ai-moruk. Se ita aloka 5.3, 5.4 ba ai-moruk, ne'e ha'u hakarak atu dehan de'it, ne'e osan ne'e la sufisiente. Agora, saida mak ita bele halo ho SAMES, liga ho orsamentu ne'ebé mak ki'ikoan. Primeiru, dala ruma ita presiza atu haree mós ita-nia jestaun sira. Iha armazén, por ezemplu, ai-moruk sira iha armazén, sira tenke hatene ai-moruk saida-saida mak iha ne'ebá, iha duni ka lae, ai-moruk sira sai ne'e ita kontrola, ai-moruk sira tama ne'e ita kontrola ka lae, iha ospitál kontrola sira-nia ai-moruk, rejista sira-nia ai-moruk ka lae, iha sentru saúde, postu saúde sira loroloron kontinua halo, hanesan, hakerek ou rejista ai-moruk sira ne'ebé mak sira simu, ai-moruk sira ne'ebé mak sira uza, ne'e tenke iha rejistu, tenke la'o nafatin. Fulan-fulan tenke iha relatóriu ba sira-nia atividade ai-moruk sira ne'ebé mak tama no. Iha parte seluk kona-ba komemorasaun Loron Mundiál Pasiente Seguru, monu iha loron 17 fulan Setembru liubá. Hanesan loron importante ne'ebé Organizasaun Mundiál de Saúde uza hodi promove pasiente seguru ho ai-moruk seguru. Reportajen Febriana dos Santos, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.